Ya khe wngya, aboni bagwi swnglaina cholo. Ani bo akhe ang bo rok khe mobile sobail rok drama khemani phaimaya ang. Abo haini nang ni. Tamari khai mobile. পুরা জল, ওই অবস্থা দেখ, জলের অবস্থা। Tiprasarokni nwngmani twi. Musuk phano nwngla bo musuk, musuk. Musuk hai khe wak rok phano se chaglak mo. Abono saka hwnkhe chwng chaya wngnai. Kwbangma thai thaio chwng omo hai rok nugo jwngjal. Chwng tini bo abo hai kheno Longtrai Valley Dholai Tripura bai khopjak. Chwng sai mano, Dholai Hangkor hwnkha hwnkhe kwrwi kwpalni birman saibo sabailangya. Chwng si oro belaino jwngjalni borokrok kurum kuthum khe tonglaina hwnwi. Chwng thai thaio thangkha hwnkhe sal brum brum, tal brum brum chwng nugo Tiprasarokni jwngjal, Tiprasarokni kwpalni birman. Abo hai kheno chwng tini oro bo phai nukphaikha Tiprasarokno wngyani wngsitwng, chukyani chuksitwng tei kisa kuchugo kathwng hwnwi sorkarni bwkhaktwi kwbangmano sep sap rok samung khlaijago, phiya a sep sap samung rok khlaijak thani naidi Tiprasarok. Ani yago norok ani debra gari norok nugwi mankha na je Tiprasarokni nwngmani twi. Musuk phano nwngla bo musuk, musuk. Musuk hai khe wak rok phano se chaglak mo. Abono saka hwnkhe chwng chaya wngnai. Kwbangma thai thaio chwng omo hai rok nugo jwngjal. Abo hai kheno chwng tini phai sokpaijak, abo hai khe Chichingsora bisi bai khopjak je tamo kami singamo? Subino Ruaja para o chwng tini phai sokpaijak. Oroni kamini lukurokni khuktwi je khwnai mankha chwng borokni je chwng to saimano Tiprasarok kwbangma bisi romwi huk bai kwrwngjak, chwng huk khai chalaio. Huk bar kwrwnglaijak chini borokrok, bukung kungthai bararok huk bai khai chalaio. Tabuk hwnkha hwnkhe chwng kisa misa sichawi development wnglai chwng rubber rokbo kisa misa kai chalaimani chwng nukjago Tiprasa amchairogo. Phiya tini kokthai khe abo se je highway road khlaijagwi tongmani obo je Monu Salengta road thangmani yang prai Aizawl thangmani wngkha bo. A road je swnamjak tongmani o lama norok Tiprasarokni lama besertwi tini thangwi tongo o lama. Phiya develop ni bagwi samung tangjakmani oro Tiprasarokni rubber thuk kwbangmano nosto wngwi thangkha ba jaijor wngliya jotono bebak nosto wngwi thangkha. Phiya kok khe tabuk borokno je kok rwlangmani, borokno je bokni khoti puron rwjaknai, borokni rubber, borokni kwbangma manwi khwnwi nosto wngmarok, aborok borokno kiphilwi rwjaknai, borokno je rang mari rok kisa misa rwjaknai, aboni dam rok rwjaknai hinwi sajakmani. Phiya borok khwna tini, tini ya khe khwna taini talo, omo hai khe sajakma borok tini borokni o manthai sokthai rok maya wngwi tongmani jwngjal. Borokni khuktwi chwng khwnai mankha. Phiya abono chwng khursa tai khe abo se Tiprasani kwpal ba sabono ba sawi hamlang sinai. Chwng kwbangma o thwngrwng bodolno tak ursa tai kwlai laio kha. Sana thangkha hwnkhe. Chwng kwbangmano Tiprasarokno election movement o phaikha hwnkhe chwng kok rwlaio. Chwng omo hai khlainai, omo hai soknai, kwbangmano kok rwlaio, kokthai rwlaio. Phiya o kokthairok tini khursa kaham kaham khe Tiprasano amchatwi lama kaisa rwjagwi bo o lamarokni je khoti puron wngmarok rwjaknai hinwi kok rwlangmarok kokbo kokthai torgwi thango. Abo hai kheno chwng tini oroni Chichingsora bisini je o kamini lukurok je lama road block khlai laikha. Kwbangma thanglai sukhlainairok kwchalaijak, nini dinorok yang malkhungrok nugwi mankha na, kwbangma kwchalaijak borokrok. Kebo ba sak hamnogo thana hinwi phaikha na, kebo ba rwng swrwngnai tongna oro thanglai sukhlainai phailaijak kwbangma lukurok. Phiya borok tini borokni da chaya, na saboni chaya hinwi chwng majra bersinai, takhuk tei bukhuk song, naini di, tini kwbangma gari malkhung kwchajak. Phiya borokni kasumani kunu dus tongo, borokni je manthai sokthai borok rwjak yani bagwi borok tini baddhota tini lamao ma chukha. Khabangni takhuk tei bukhuk song. Abo hai kheno chwng tini borokni khuktwi bo khnana thanai. Je o twini nomna nukha na je, ang ani camera o nugwi mankha na je o twini mari. Je obostha abo musuk rokno twi nwng din dekhe musuk rok phano se swlagwi yakarwi rwnaimo. Khabangni takhuk tei bukhuk song. Abo hai khe nwnglaima tongo. Chini o kungthai bara rok tamo birman nangkha. Tini obo hai khe twi nwnglaima tongo. Naini di. Saboni kwpal je town tongnai rok nogo twi filter ni kwchwng kwchwng nwngwi borokni sal din katai tongo. Phiya chini borok rok hwnkha khe hukbar khlai chanai rok, omo hai khe tini kwbangma thai thaini borok rok omo hai twi rok nwngwi jwngjalo kwchalaijak. Sabono majra bersinai chwng, sabono sawi hamchinai o talikha. Abo hai khe phaidi chwng borokni khuktwi khnana thanai tini borokni main naharmung tamo, tamoni bagwi tamo tamo bai khna, tamo tamo borokni khoti puron rwjakya, tamo tamo bai borok tini oro khoti puron maya wngwi tini baddhota borok lama achuklaina nangkha, ang borokni khuktwi kwrwng kwrwngna thanai. Tinini o twi rok Tini ni borokni mungsa ya mungsa khoti wngmani. Tamo tamo wngkha, tamo naharmano tei borok achuklaikha, hai khe ba sabo phaikha hwnkhe, sabo kokthai twi phaikha hwnkhe borok lama phiyogwi rinai. Hai khe tini bwswk jora tei borok achuklainai, chwng borokni khuktwi khwnana thanai. Ang koinai teibo twrwk twrwk ani mangpili tisai no gana phai bai nini bung sakha puila. Ani bung Otibala Tripura. Otibala Tripura. Nwng o kamini nwng bung na? Tamoni bagwi norok tini road block khailai kha sakha de? Ongo toi manungya hinkhe, toi manungyani bagwi hinkhe mo kalbar roya hinkhe chwng obo joto toi se kul khe manungo hinkhe aboni bagwi chwng aikhe tongo tini. Twi ni jwngjal simi da na tei kunu jwngjal tongo? Aro jwngjal tongo. Chwng aro ongo toi ni bai simi se chwng aro. Hinkhe aro harukgo ha thango hinkhe harukgo khai machaya nai toi bo manungya nai chwng onek kosto chwng tola se tongo tabuk. Lamani bagwi bo. Hinkhe norokno omo hai khe norok tak je lama kasulai tongma norokno tabuk jora kebo phaiwi ba solution lama rok kebo saphaiya? Phaijakya. Phaiya khuna? Kebo phaijakya. Nini bumung khe? Ani bumung Otibala Tripura. Acha, hambai do. Tei khoroksa norok thangnai. Nini bumung tamo sakha de? Simendra Chakma. No tini gola bukcha tilemen tamo meaning? Toi lai khanmani se bo. Acha, hwnkhe norok tini lama kasulaimani tamo tamo twi kasulaikha? Chakma kotha diye koimu ami. Acha, Bangla dile, Bangla diye hole cholbo. Oyo রাস্তার জায়গায়ও পাইতাছি না। আচ্ছা। আচ্ছা, এই যে রাস্তা যাইতেছে, হ্যাঁ, যত মাটি যাইতেছে, এটা আমরা তো ক্ষতিপূরণও কিচ্ছু নাই। তাই এই মাটি যাইতো না, জমিনে ক্ষেত, আমরা ক্ষেত কইরা কেমনে খামু, কেমনে জীবন বাঁচাইমু, চিন্তা করো আর তারা কি কথা দিয়ে গেছেন যে আপনারা যদি জায়গা নষ্ট করে, তাই ক্ষতিপূরণ দিব? ক্ষতিপূরণ দিব কইয়া, দুর্গা পূজার আগে ক্ষতিপূরণ দিব কইয়া, কাইট্টা লইছে মাটিটা, এখনো ক্ষতিপূরণও নাই। এখন পর্যন্ত পাইছেন না একটা? না। আপনার নাম? Simendra Chakma. Aw, khapung takhti buksong swi sot sot khe nanai, tamni hingkha khe chwng jora kom lukurok kwbangma achuklaijak, borok khnai mankha na, kwbangma kokthai borokni je lama je borokno rwnai hamarok, borokno rang mari rwnai hamarok rang bo rwjak, eni bagwi borok belai no jwngjal khajak. Nini bumung tamo sakha di? Chandanmala Tripura. Bo jaga kamini da? Norok tini lama kasulaimani tamno twi kasulai norok Lama kasomani. Toini bagwi chwng toi manliya, toini bagwi kosto. Hai lama phaikha harung halwi parkha ang tabuk. Ang tabuk jaga khai masiya nai. Ang SDM bo thangkha. O, waini waitham dosta rokha. Nwng buphuru SDM o thang? Waini waitham dosta rokha. Bo mungsa wngya tabuk. Tamo khlai se tonglaimani norok agi? Tamo khlai chalai norok? Ang to ai jurui chajago, ani chala bo chaya, osol ja. Hukrok sra khai? Huk khaiya, ang ai halung dolo sa tongo, obono khai chajago. Tamo? Ang tabuk, ani harung se khai masiya nai tabuk. Tei ang paitwi khai thainai di, intola sa ani harung. Toisa songnwi, halu kharjai thangkha, hingke ang tak harung se khai machaliya nai, nala kuphung paikha, harung halui paikha ani. Oboni bagwi ino phaio ang. Lama kasu jalaiyo se. Sudu twi ni bagwi simi jwngjal. Toi bo manwngya, harung bo nosto wngkha ani, oboni bagwi akhe tonglaiyo chwng. Nini bumung khe? Chandanmala Tripura. Aw, chwng khnai mankha Chandanmala Tripura ni khukti bo chwng khoroktamni bisingtwi, kwrwng kwrwng boni jwng. Ha, sakha teisa sakha de, tamo? Phainai bosor hinkhe tabuk Boisak jan mase phaikha hinkhe ang jaga khai masiya nai tabuk, ani harung paikha, kwrwikha. Norokni harung nosto wngmani, norokno harung nosto khlaimani, norokno rang rwnai rok, amtwi rok kok rok. Boro saya, mungsa saya, ang waini waitham dosta roikha, mungsa saya tabuk, tose phainai. SDM ni through twi kunu response da mankha borok, borok kunu sakha? Saya, saya, borok sajanai. Aw, kha bwrwi takhukti buksong norok khnai mankha na, chwng khoroktamni bisingtwi swngmani bisingtwi kwbangma jwngjal khlai mankha, chwng tai yang phaidi, je kasunai rok kwbangma lukurok tongo, phiya kamini borok rok support tongo je achuklaijak, bwsa bwtwi chwrai khonai bebak no twi achuklaijak nainaidi, phungni 7ta ni simi achuklaimani borok chwng khnakha, borok mai twi chaya kwrwi achuklaimani, tei borok oro mai muni suba chana bo nangnai no hai phano borok oro jono muri khopsa khopnwi chalai phano borok tini o chobano khlailai tongo sakni manthai sokthaini bagwi. Hakhe chwng o oroni bisingo chwng sinani thanai borok tini boni naharmung tei tamo borokni tamo tamo jwngjal tong tei tamo khotipuron maya wngwi ba borok tini achuklaina nangkha. Boni bumung? Bijoy Rani Tripura. O kamini da? Nini ki tam tam khoti wngkha sakri nini? Ta khoti kongo wngya toi, chwng lama bo kwrwi, lama bo bondo, toi bo manwngya, toi sincha mincha manwngo. Purbi obo samani kaisa bo rophaiya, toini bagwi kono sapaiya, harung bo joto ha kasogwi thangkha hwnkhe chwng harung bo khai machaya, toi bo manwngya, lama bo kasago thango phaio wngnani lama bo kono kwrwikha sini. Lamani bagwi bo chwng kasogo, toini bagwi bo harung khai machaya, oboni bagwi bo kasogo chwng. Ni bumung khai? Bijoy Rani Tripura. O khapangni takhuk tei bukhuk Bijoy Rani Tripura ni khuktwi bo khnai mankha borokni bo o problem no, o problem no problem borok khoroksa khoroksa abono salai tongo je borokni khoti puron ni bagwi je rang rwjakna hwn tongmani borokno rang rwjakya. Durga Puja ni swkang ni simi kok rwjakmani phiya borok takbo khna tini khna tini hinmang khnaya khe tai talo omo hai khe sajakmang borok tini sak sakno doijo khai tonglaimani yagulo bo tini khe borok wngliya, soijo wngliya wngmani borok tini lama o achuklaimani kothoma takhuk tei bukhuk song. Abo hai kheno chwng borokni khuktwi teibo bwskangni update tini sabo sabo phai oro borokno tamo kok rwui kwlangwi borok tini o lama phiyoknai abobo chwng norokno phunugwi tongnai. Tei o Tiprasarokni jwngjalno chwng saimano chwng Dhalai district hwnkha khe chwng backward jagano hwnwi hinmankha na. Tamoni hwnkha khe chwng belaino tola kwlwkjak da hwnwi hwnai khe chwng tamoni bagwi sal brum brum, tal brum brum, kwrwngsa kwrwngsa chwng kwbangma jagao no chwng omo hai jwngjal nugwi mano, takhuk tei bukhuk song. Abo saibo khukni kokthairok se ongkhor yango. Tamoni hwnkha khe chwng kubun district rok nai naikha hwnkhe buino oro backward jaga tong phano chini sai juda hwnwi chongo chwng. Tamoni hwnkhe Dhalai district wngkha chwng sai mano kwbangma community hai khe ba je chwng jat pat twi tonglaio, phiya kwbangma kwrwng kwrwng thaio, kwbangma no jwngjal achailaio. Abo hai khe norok nugwi mankha na, swrai swrai khe chini mangpili ni bisingtwi tini borokni je o wakhakjak lama, ani background norok ani uklogo nugwi mankha na, wakhakjak lama kwbangma khoti puron oroni ha wakhagwi tola rohoro. Nogo tola yang side o prai nok 80 poribar hai tongo, twi kwrwi, borokni nok lama khoti kha, rubber chara kwbangma side pai rubber raisai tongmani rubber nosto wngbaikha, kwbangma tongo, abono norok nugwi mankha na, nai tongdi chini mangpili bising belai koktwma. Oroni public rokni khuktwi je o kamini lukurok bwswk jora twi jwngjalo kwchajak tei tamoni bai kasukha norok chini mangpili bisingtwi swrai swrai saimankha. Hakhe norok ani ukologo malkhung kwbangma nugwi mankha na, borok bo borok borok thani samung nangani phaikha na, kebo ba sakham nogo, kebo ba rwngnok thanai rok phaimani wngkha na, phiya tini jwngjalni bisingtwi par wngmaliya. Phaidi chwng khnai nainai oro malkhung mothanai rokni khuktwi bo public opinion bo nai nainai borok tini borok thana phaimani. দাদা, আপনার নাম? নাম বিকাশ নাথ। কোন জায়গায় যাইতেছেন? আমি কাঞ্চনপুর থেকে মানিকপুর যাইতেছি। মানিকপুর। হ, হ। তো আজকে রোড ব্লকের কারণ কি? আপনি কিছু জিজ্ঞাসা জিজ্ঞাসি, তার এখানে কিছু দাবি দাওয়া আছে, তারা পূরণ করলে রাস্তাটা ছাড়বো কইছে। তারা রাস্তাটা, ওই জায়গাটা নষ্ট হয়েছে, এই জায়গাটা ক্ষতিপূরণ চাইতেছে আর কি। আর কিছু লোক আছে, তারা এই গ্রামের জল টল পাইতেছে না, এর লাগি রাস্তাটা ব্লক করছে আজকে। আচ্ছা। তো এসডিএম কইছে, এসডিএম আইলে রাস্তাটা মানে কোনো সলিউশন বাইরে তারা ছাড়বো কইছে রাস্তাটা। Bo Kanchanpur to Manikpur thana phaimani po, bobo jwngjalo kwchajak, abo hai kheno chwng phadi hwnkhe yang ni o malkhungo chwng swngwi nainai, o borokni malkhungno bo norok nai tongdi chini mangpili bisingtwi borok bo tini kwbangma rwngnok hai khe ba school rogo thana phaimani wngkha na, abo hai khe chwng borokni khuktwi bo khna thanai. Dada, nini bumung? Ani bumung Surendra Reang. Surendra Reang. Nwng boroni simi borok thana phaimani? Ang khe to 10ta bajar simi phaimani Ambasa thana hinwi. Ma khe thani Ambasa hole? Ambasa khe ani nok. Hwnkhe ang wngkhlai no laiye. Yang thana ni mani? Yang thana. Khe bo tak jwngjal ni je lama kaslai tongmani nwng swng swng ha man bo kaslai tong do? Swng ha swngmale khe brang bo keha right tongo, brang je mai thema. Khe brang phano abo mai nai no. Na borok kasumani abo kunu chaya re tong? Chaya to kwrwi, brang ni je brang right o brang kasumo ba. Khe brang ni je mai thaino se twiwi brang kasumo ba. Khe abo le je officer rok brang se chuknai nango. Je brang mai thaino daipri daipri ri khe bo tini o jwngjal phano nangya, kuno lama kaso to nangya. Maha problem kwrwi. Tei abo borok je khaisai tongmo rubber rok khoti rok abo borok rang maya borok tini lama kasulai abo dima kok sijak borok abo twi le maha borok chaya rok kwrwi nale. Akhe brang bagan rok tong khe mai se khe ba sanai no. Nini bumung khe? Ani bumung Surendra Reang. Khakchangha. Khwnai mankha chwng chini atani khuktwi bo je bo yang bwkrajwk songno nawi Ambasa bini nogo thana nai tongmani jorao bo tini o jaga jwngjalo kwchajak. Chwng abo hai kheno kwbangma malkhung kwchajak chwng tei kebono swngnani chaitokliya norok khwnai mankha na. Borokni bo rights tongo hwnwi norok bini khuktwi khwnai mankha na je manthai je sokthai rwjak yani bagwi bo borok bo aboni bagwi borok tini omo hai khe lamao achuklai khna. Norok nai tongdi chini mangpili bisingtwi choya khlai. যে আজকে রাস্তা অবরোধ, কি কি কারণ আছে, সমস্যা আছে লোকের? তাদের যে দাবি দেখলাম, জলের সমস্যা, বিদ্যুৎ সমস্যা, আর compensation, retaining wall, এই তো। আর তারার যে কথা উঠলো যে তারা বলে টাকা বলে পাইছেন না, যে ক্ষতিপূরণ হয়েছে, যে তারার যে রাবার বাগান আর জমি ক্ষতি হয়েছে বলে তারা টাকা বলে পাইছেন না। জমি ক্ষতি হয়েছে এটা দেখতে হইব, এটা তদন্ত ব্যাপার। স্যার, কয়দিনের পরে ওদের ডিমান্ড করা হবে, স্যার? এটা যখন আমরা অলরেডি প্রপোজাল পাঠাইছি ইয়াতে, ডিএম অফিসে, ওইখান থেকে অ্যাপ্রুভ হলেই তারা পাবে। কয়দিন পরে হতে পারে, স্যার? এটা অ্যাপ্রুভ 2 মাসও লাগতে পারে, 3 মাসও লাগতে পারে, 5 দিনেও হইতে পারে। এটা অথরিটির উপরে ডিপেন্ড করে। স্যার, এখন তো বৃষ্টির সিজন আইতেছে স্যার, এখন তো এই রাস্তা কিনারে তো মাটি এমনি ভরাট, এটা যদি মাটিটা জলের নিচে ক্ষেতের দিকে যায়, ক্ষেত তো নষ্ট হয়ে যাবে। যেখানে যেদিকে ক্ষেত আছে, এদিকে রিটেনিং ওয়ালের জন্য আমরা এনএসএডিসিএলকে রিকোয়েস্ট করব, রিটেনিং ওয়াল দেওয়া যায় কিনা। স্যার, এখন আমরা ভিডিও ফুটেজে উঠছে যে জলের অবস্থা তো খুব খারাপ স্যার। না, এটা খারাপ, এটা তো দেখলাম। এখানে তো কোনো জলের কোনো ব্যবস্থাই নাই। কি বলবেন স্যার? এটা ডিডব্লিউ এর কাছে এটা যেন অতি সত্বর ব্যবস্থা করে, সেটার জন্য ডিডব্লিউ কে আমরা লিখব। এই যে রেজুলেশন দেওয়া হয়েছে, এই রেজুলেশনটা তাদেরকে আমরা পাঠিয়ে দেবো, এটা ব্যবস্থা করার জন্য। ঊর্ধ্বতন কর্তৃপক্ষের নজরে আমরা এটা নেব। স্যার, আপনার নাম? আমার নাম সমীর রঞ্জন চাকমা, ডিসিএম।